Hutan yang rindang, gunung yang menjulang, sungai yang mengalir, langit yang cerah, menggambarkan petualangan yang seru. Malam yang hangat, api unggun menyala, suara alam yang menenangkan. Camping adalah cara terbaik untuk menikmati alam dan melepas penat. Namun, di dalam kegelapan malam, di alam liar, tentu banyak cerita dan pengalaman yang tak akan terlupakan. Salah satunya mungkin di luar nalar manusia. Aku Ica dan aku akan menceritakannya di sini. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Siang berganti malam, gelap menyelimuti setiap sudut tempat ini. Malam semakin larut, rasa takut kian mencekam. Namun ketakutan harus aku lawan. Ya, kali ini aku akan mencoba mengeksplor setiap sudut lokasi Buper terbengkalai ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Assalamualaikum. Agak merinding juga teman-teman. Oke, kita akan coba lihat musolanya ketika di malam hari seperti apa teman-teman. Kayak ada orang ngobrol kejauhan sana. Nah, itu dia teman-teman. Musolanya. Oke, kita akan cek sini ya teman-teman. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lebih serem teman-teman. Berbeda hanya tadi siang ya. Suasananya tambah creepy, tambah gila ini. Oke, aku nggak berani ke situ ya. Mindset aku tuh di bawah itu ada ular ya. Takutnya ada ular aja ya. Oke, teman-teman. Nah, kita di situ ini masih kolam yang tadi siang ya. Yang sempat aku eksplor juga. Oh, salah jalan teman-teman. Mana nih? Salah jalan teman-teman. Oke. Balik lagi. Halo, assalamualaikum. Seperti ada yang ngikutin teman-teman. Entah, mungkin itu perasaan saja sih. Oke, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Oke, kita balik lagi ke area sebelah sana ya.
Astagfirullah. Halo, assalamualaikum. Oke, kita akan coba ke daerah sini juga teman-teman. Aku penasaran kan dari siang kita belum coba explore ke belakang bangunan ini teman-teman. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, ternyata cuma cicak doang teman-teman. Oke. Oh, masih ada sapu, ada gelas di sana teman-teman. Astagfirullah. Assalamualaikum. Ini sepertinya seperti kayak kamar mandi gitu teman-teman. Ini ada ember juga. Oh, sumpah serem. Oke. Kita coba dari samping sini teman-teman. Halo, assalamualaikum. Tenda aku sebelah sini teman-teman. Sangat disayangkan ya bisa terbengkalai seperti ini. Tapi kayaknya kalau misalkan diaktifkan lagi ini pasti ramai lagi teman-teman. Sumpah, tenda kayak goyang-goyang teman-teman. Halo, ada orang di tenda. Astagfirullah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kayak benda dilempar ke atap bangunan ini teman-teman tuh. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Kayak apa ya? Oh, kabel teman-teman. Iya, ini jaringan listrik ya. Kesini nih teman-teman. Malam semakin larut dan waktunya aku untuk beristirahat. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini dari awal sampai akhir. Terima kasih banyak dan aku Ical izin undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.